أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك. فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال خشكو برا البراهية هي فيها مشقد تعالى أو رب العالمين ما ودي بابت ما وكسكارت ما وهر كسك حق السر ما هبي تم دعا بو بكين. يا ربي تهم ياش أهل رحمة خحسب بكي. يا ربي تجيانك خوش وراحت وبختور برزقي هر كسك ساخ بكي. يا ربي رزقك برفره. يا ربي ديري بلا مصيبت. يا ربي ديري نساخيا وديري إيشا. يا ربي هر كسك توشي بلا مصيبتك آن نساخيا كي ببيتن. يا ربي بزيترين وقت بخاطر ناوت خواهد پیروز مبارك شفا وسلامتي بوان يا ربي تب عظمة خا رحمة مريت مبا. وأجر أمجي شوينا برفي ريكي تو رحمة مبي. يا ربي تو مهم يا سريكا إيمان بارزي سريكا قرآن بارزي مو ذريتت ما والمبكي كبين تشرا وشمال كريكي بغير خروم بكين سرفي ريكا راس. قال لي خشكو برا هر الجلوان صفته أبي خدي تعالى بحث عبدت خدكت وبندت خدكت. وكي رب العالمين بيجي تنت سورة الفرقان ده وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. جاشتين في آياتي كو خدي تعالى ادبيجيتن والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. أذا همي أف صفته خدي تعالى وكان صفته دي ديفدا ادبيجيتن أولئك يجزون الغرفة بما صبروا. يعني أف صفته داتو بشيل دفخو پیدا بکی صبر و تحمل پید بید یا بصناهینینه. يعني أف صفته همي أويت ما قوتي وعباد الرحمن الذين يمشون على التواضع بكي خما ظنك خدي تعالى عندك نعمتي الجلتكنين تو نعمتا هول ندي خوش خلقي ديتي. طبعا همي جهاد بيت تو في سرهفسار نفسه خا بگري اهاش بر هند رب العالمين بيجيت اولئك يجزون الغرفة بما صبروا. كو صبر وتحمل كر اشوان سنورت اخلاق و توره و ادب قرآن ندركتن اف مروفه. Ji êkî ji wan sifeta Xwedê Teala wextê nimeta malî diket an her nimeteka dî li gel însanî diket ka ev însane bi diristayî wê nimetê dimezêxît an ne. Ji ber hindê Rebbil Alemin bêjîtin wellezîne îza enfeqû lem yusrifû. Ew kesê Xwedê Teala nimetekî li gel kir îsrafê di wê nimetê de naket welem yeqturû û Destgirtî jî nabîtin, we kane beyne zalike qewama. Aha ji ber hindê wextê tên mufessir bo me vê ayetê tefsîr ye bêjin, yebdulûne minel wacîbatî minel zekewatî wel keffaratî wel nefeqatîl wacibe fîma yenbegî alel wechî lezî yenbegî. Yanî ew tiştê Xwedê Teala ce çi ferz bîtin wekî zekat û ewê dî û çi sedeqat bin an çi mirov li mal û eyalêt xwe û zurriyeta xwe mesref biketin di mala xwe de dibêjin ew tiştê wacib li ser wî însanî bi wî parey an bi wî maddeyê wê Xwedê Teala bi dest wî kirî bi diristayî bi wê rêka Xwedê Teala hejê diketin bi wê rêkê ev însane mezêxit ku ne zererê li xwe biket ne zererê li xeyrê xwe biket. El-Bexawî tefsîra xwe da dibêjî tu wesehkêne mufessira çawa tefsîra vê ayetê kiriye da em têbigihîn ka bizebit Qur'anê çi ji me divêt û çi ji me dixwazîtin. Bexawî dibêjît wextelefu fî me'ne el-îsraf wel-îqtar feqale ba'duhum el-îsrafu en-nefeqetu fî me'siyetillah. Yanî îsraf kîşke heke tu parê xwe an ew tiştê Xwedê Teala daye te tu di mesiyetê de di gunehê de mezêxî wî pareyî mesref key tu wê rêkeka guneh de heram de ew wê ka wê gaviyê ew îsraf e. Xwedê Teala nimetekî li gel te kir te di rêkeka guneh û mesiyet û xelet de mesref kir. El îqtar gotî çi ye? Gotî men'u heqqîllah. Bêjîtin ew heqê Xwedê Teala danayê ci heqê eyalî bît, heqê jinê bît, heqê feqîr û jarî bît, wekî zekatê bît malê mirovî de mirov vî tiştî men'e ket, ê dibîte îqtar. Yanî ev mirove yê girtî ye an buxl dê bîte buxl. El Hesen el Basrî çi dibêjîtin? Dibêjîtin Fî hâzihil âye lem yunfiqû fîl me'âsî fî me'âsîllah ve lem yumsikû an ferâîdillah. Dibêjît ew malê Xwedê Teala dayê ê di me'siyetê û gunehê de ne mezax, ne mesref kir û ew tiştê Xwedê Teala hejê jî diket destê xwe negirt mezax di wê rêkê de aha ji ber hindê Dibêjît weqalu qewmun el îsraf mucawezetul heddî fil înfaq yanî tişt ji heddî zêde tu mesref bikey ê dibîte îsraf. Ibn Kethîrî dibêjît leysî bimubedzirîn men mubedzirîne fî înfaqihim feyesrifûne fewqel hace wela buxelaa ala ehlihim feyuqessirûne fî heqqihim. Dibêjîtin ew ne kes ew kesê mesrefê mihtaciya mala xwe de diket, Pêtiviyê di mala xwe de diket ew ne mubezir e. Û ew kesê bexîliyê ser mal û eyalê xwe diket ew teqsîr e, ew îqtar e. Ji ber hindê Xwedê Teala bêj wela tec'al yedeke meglûleten îlâ unuqike wela tebsutha kullel bast. Dibêjî tin wextê tu têyê di mal de mesrefê dikey ha we neke eyalê te ji destê te derkevîtin û bes pareyî bigirî û neberdey bû eyalê xwe û harîk mala xwe û xêzana xwe û ne wesa jî berde sibehî çi nemîn te lepê te de. Yanî tiştekî wesat û teadul û tewazin tê de hebîtin. Her wisa Eyas ibn Muawiye îştabîya dibêjîtin ma caweste bihî emrullahi fehuwe sirf. Her tiştekê tu ji sinûrê Xwedê Teala de bi derkevî îsraf ew e. El Hesen El Basrî dibêjît leyse nefeqetu fî sebîlîllahî sirfen ew tiştê tu di riya Xwedê Teala de bi qiyametê xwe de bikey îsrafê tu wî tiştê de nîne. Îmam Qurtubî tihêtin çi dibêjîtin? Dibêjîtin tefsîra vê mane dibêjît gelek xelkî ulemaa gelek new'ê tefsîra yê digotî dibêjît we min ehsenu ma qîle fî me'nah enne men enfeqe fî geyrî ta'etîllah fehuwe îsraf. Her tiştekê di geyrî riya Xwedê Teala de bît, îsraf bît. We men emseke an ta'etîllah û her kesekê destê xwe bigirît tiştê xêrê û qenciyê û bêşê de bêjtê fehuwe îqtar. Ew bexîliye yê diketin. Ji ber hindê dibêjîtin Ibn Ebbas dibêjît men enfeqe mî'ete elfin fî heqqîllah leyse bîsirf. Dibêjît ewê 100,000 Yanî tu wextê wan de 100,000 dînarê zêrî ka nîke dê bîte çend hisêb bike. Nîke teqrîben ew dînarê zêrî wekî ev riken bêne lêre 4 gram e 4 gram û tişteke. Fî zêrî bike ka ev rike serê zêrî bi çendê ye fî 100,000 bike. Dibêjît men enfeqe mî'ete elfin fî heqqin feleyse bisû. Ve men enfeqe dirhemen. Fî xeyrî heqih fehuwe sirf. Û ew kesê derhemekî jî mesref kete di xeyrî heqê de, tiştekî guneh de ew îsraf e. Vêca ji ber hindê însan eger bihêtin em van tefsîra xireka bidanîne li gelê. Xir axiftina wan ser çi ye? Haceta me wek mal û xêzan, wek komelgeh bi wî pareyî ew ê tu çê dikey, dê çi rê de mesref key, dê çawa mesref key. Dêşnî zanî ka sirf e an îsraf e an îsraf nîne. Dêşnî dê zanî ka bexîlî ye an bexîlî nîne. Gelek cara însan dê hêt sehketê. Eger tiştekî di riya Xwedê Teala de mesref em gelek xwe digirîn û ji hemî tişta kêmtir em mesref dikeyn. Û me'l ilm ew xir çî dibû qiyameta me. Were kîş me ye axleb, ez nabêjim hemî, bes axleb sehkê iPhone-anî dê derkevît êkser dê wê iPhone-ê kirî. Siyarê wextê divêt mihawelê diket baştirîn siyare hebît heke bişêt her sal dê gorît xanî geleka sehkê xanî mihawelê diket ji xaniyekî bo xaniyekî ewê dî biketin. Ez divê sehkê mê wek musulman wek îmandar ew malê Xwedê Teala daye min Çu înşallah em dê heyne ew mal malê min nîne ez mustexlef im ez xelîfe me tu wî malî de ew mal Xwedê Teala emanete yê danaye li def min. Erê kîş heqtir e ez her sal telefona xwe bedil kem an sira wî telefonê ez her sal xêrê pê bikem. Nefsa şûlî vî telefonê tê têkirinê ewa vî tê an çi tiştê ferq e ku nav vê telefonê de hebît vê nedabît da ez bi kar bînim. Ez hindê dê zanim Ka îsraf dê li kîrê de bîtin û bexîlî dê li kîrê de bît. Em hemî hatîne vî welatî gelî xişk û bira. Gelek cara muanata wextê ez dibînim ya eyalêt me û gencêt me û cihêlêt me û êkiş egera ku gelek genc û cihêlê ji destêt me çûn wextî biçîkêt me şûl kirin me difirê kirine karî û şûlî me parêt wan rad kirin wek dey bab û me kar pê dikir me eyalê xwe ji gelek tişta mehrûm kir. Heta gelek cara min gulê bûy Ji bilî ew dexl û înkemê bi wê xêzanê têt, kabra dê çîtin, ka bi çi new'ê ewê diya jî çît meselen daîrêt hikmetê ew harîkariya têt, razî nabît wê harîkariyê jî bi diristayî ku harîkariya hikmetê ye li eyalê xwe mesref biketin, rabît wê harîkariyê jî tehwîlî parey biket bo faydê xwe û wî biçîkî mehrûm ket ji heq û mafekê xwe. Eve îqtar e, eve destgirtin e, eve zulmek e. Ez ê li wî eyê. Çend diş me kiçêt me yê şûl kirîn û harîkariya deybabêt xwe yê dikirîn ya çûye ser av û rizqêt xwe, îhtîmal e li wêrî jî hindek pareyê tavêtîne di bin nahlîka wî de û wextê dibîte gava xanî an ew milkê wî mirovî hey, ew milk bes yê kurî ye. Ew xanî bes dê bo kurkî mînîtin. Ew zehmeta wê kiçê bir kanê. Evan xireka hizra xwe bikên wextê em ayetê di Qur'anê dixînîn heke ez bisilmanekê dirist bim heke ez îmandarekê dirist bim heker ez ji qiyameta xwe bitirsim wextê ez çime wêrê Xwedî Teala dê vê hisêbê xirekê ji min ket ev male ev ê me daye te tu bes cêgirê me yî ev emanete me hindeş vî malî teslîmî te kir te çi lê kir Te heqê eyalê xwe bi diristayî daye. Te mafê wan ser xwe rakir. Kî ji me ye mesrefê li eyalê xwe diketin, bete cihekê baştir, xwendineka baştir, dîn û bîr û bawerê baştir werbigirîtin. Îmana wî pê pête parastin. Ev e hemî geleka giring. Ahişnî ez dê zanim ka înfaq dê li kîrê hête, mezaxtin dê li kîrê hête kirin û li kîrê tu vêt ez destê xwe bigirim. Siyara min ya lawtir bît an kurê min dîndar bît û kiça min ya bi teqwa bît. Kîş ferqtir e? Ez dê li wêrê parê xwe mezêxim. Telefona min ya lawtir bît an medresa kurê min û kiça min ya baştir bît, ilmekê baştir werbigrît, jiyaneka xweştir û rehettir werbigrîtin. Ev e tehdîd ket ka wellezîne îzâ enfeqû lem yusrifû we lem yeqturû. Aha li wêrê îsraf û îqtarî aha ya tu wêrê de ka ew emanetê Xwedê Teala daye min ji wî malî ez diristayî tu rêka ew rêka menfîeta mal û eyalê min de hey ez dikem an nakem. Çendiş me ew parê eyalê te me şûl kirîn em ê çûn me bo xwe qit'e û tiştê li Kurdistanê pêkirîn û yê li wêrê axeke ya li wêrê li vêrê eyalê min kiça min û kurê min ê ji destê te min derkevin. Xwedayê xwe naniyasin, mizgefta xwe nizanin, nivêja xwe nizanin bikin. Ew pare xirdê çi li min ket? Eger eyalê min ji destê min çû, eger welî ya Rabbî tu me hemiya parêzî û hemiya parêzî û ser rêka îmanê ragirî. Eger êk ji wan tûşî agirê cehnemê bi Xwedê neketin. Xwedê Teala hemiya parêzî çi faydeyî wî pare ye? Em hemî dê borîn û dê çîn û dê wî pareyê hêlîne li pişt xwe. Me hemiya miriyê dîtin. Wextê kifin ken, heke êkî ji hewe berîkit kifnî de dîtibin bila para bo xwe bihêlîtin. Û wextê êkî tête dinyayê de ew biçîkê tête heke we berîk vê dîtin û pare li gel paşkê bila hewe xema pare hebîtin. Em hemiyê boyn me çi neyî welhemdulillah Xwedê Teala da me wextê derkevîn jî em çi li gel xwe nabey. Ew pare bo hindê ye tu di vê dinyayê de bi kar bînî. Di vê jiyanê de tu bo xwe bi kar bînî. A ji ber hindê Xwedê Teala ev mufessire hemiyê ser hindê diaxivin. Ji ji ber hindê gelek hat bene layê min Xwedê manê Xwedê Teala dibêjît we îza enfeqû lem yusrifû. Em gelek manê heqê mal û heqê rast e bes heqê mala te yê hindê de hey ka tu di kîrê de dê mesref key. Û heqê qiyameta xwe jî ji bîr neke. Feqîr û jarê te re xwe dûrê te xwe jî ji bîr neke. Însanê muhtac jî ji bîr neke. Ah eve ye wextê Xwedê Teala we dibêjî di van tişta xirekat în te bîra me. Ji ber hindê gelî xişk û bira êk eger tu bihêy da tu bi şey nefeqê bikey tivê te mal hebît. Da te mal hebît tivê te kar û şûl û ticaret hebîtin. Aha ji ber hindê Xwedê Teala Wextê wesfa wan mirovet ket, Xwedê Teala çawa wesfa îmandarat ket? Dibêjît rîcalun la tulhihim ticaretun wela bey'un an zikrillahi we îqamis salat we îtaiz zekat yexafune yewmen teteqellebu fihil qulubu wel absar. Yani tu insan Xwedê Teala çawa rîcalun la tulhihim ticaretun wela bey'. Yani insane ehlê ticaretê ye. Ehlê karî ye, şûl ket, kar ket, zehmetê dibet, namîn tet qula çara çi şûla naketin û pal detin, Li hîvya hindê êk sedeqa û xêra ne însanê îmandar, însanê bisilman yê şûlker e, yê xemxor e, yê tacir e. Hemî new'ê şûlî dike da rizqî bi destê xwe ve bînîtin. Wextê wî rizqî bi destê xwe ve jî înîtin, nefeqê pê diket. Îza enfeqû lem yusrifû. Û wextê nefeqê jî diket, divê bi zanîtiyê di kîj barî de nefeqê diket. Kîj bar giringtir e ji yê dîtir. Kîj fertir e ji yê dîtir. Aha di wî mecalî de însan mesrefê biket. Aha ji ber hindê gelî xişk û bira, Xwedê Teala nehiya me ji ticaretê naket, nehiya me ji şolî û karî naket. Bil'eks me pal detin wî şolî bikeyn. Ji ber hindê hedîseka Qudsê bêjît yedullahi hiyel ulya thumma yedul munfiqî telî. Yanî Xwedê Teala destê Xwedê Teala ji hemiya bilindtir e. Piştî hingê destêkê ew însanê Xudan şiyan û desthilat û pare û mulk û emlak hey û tnefiqînî ti riya Xwedê Teala de. Bica aha ji wan kesa be, şûl bike, zehmet ye, bes bizane jî ew rizqê Xwedê Teala da te, ê di kîş babetî de mes. Eh eve ne îbadur Rehman. Sehkê Xwedê Teala heke tu bihê ayeta ewilî heta nîke وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين اشنيت بيجت والذين يبيتون ربهم سجدا وقياما. Evan xireka sehkê Xwedê Teala behsê çi diketin? Exlaq û rewiştê wî mirovî. Xwe mezin naket, li gel cahila cahil nîne û li gel hindê însanekî şûlker e, însanekî xemxor e şûlê xwe. Bes ew parê tête destê wî de zanît emanet e destê wî de, dê di kîş barî de. Dê çim wel'iyadu billah li qumarê dem, dê çim li hebka û ereqê û serxweşiyê û haşa guneh û mesiyeta dem, an dê wî parey li mal û xêzana xwe û feqîr û jar û harîkar û meşrû'ê bisilmana û ew tiştê bi xêr û qencî û menfîeta bisilmana am ez dê wî karî kem û wî şûlî kem. Aha eh eve tehdî exlaqê îbadurrehman ebdê Xwedê Teala de ebdê şehewata ne dê dîv şehewatê dixwe kevît. An dê li zikê xwe det, an dê li bin zikê xwe det, an dê yanî zewq û xweşiyê xwe det, bêyî hizra xwe biket wel'iyadu billah çi helal e çi heram e, çi baş e çi xirab e. Ca ji ber hindî gelî xişk û bira gelek geleka fere însan bizanîtin ewî malî yê dikî de mesref diketin. Ji ber hindê wekî me gotî ew mal Xwedê Teala yê kiriye destê me de ne mulkê me ye. Mulkê Rabbil Alemîn ji ber hindê Xwedê Teala bêj we enfiqû Mimma cealekum mustexlefîne fîh. Xwedê Teala bêjî tu ji wî tiştî bimezêxin ew ê Xwedê Teala hîn kirine wekîl û kiriye lepê te we de. Rabbul Alemîn ew rizqê îhtîmale desek du mirov nefsa şûlî dikin Xwedê Teala rizqê êkî ji êkî berfiretirî lê kirî. Heke bi aqilî bîtin û bi şerezayiyê bîtin hindek mirova tiviya ba zad nexwariba. Yani çi tile peyda nebû Xwedê Teala pitirtir rizqê daye wan. Xwedê Teala çi cara rizq ser wî esasî ne ka kîş kî bi aqiltir e kîş kî şerezatir e herekî Rabbul Alemîn îmtîhana her kesekî bi şiklekî ye. Xwedê Teala rizqekê daye te, yê berfireh kirî bû te, ew îmtîhane ji ber hindê Xwedê Teala dibêjîtin ve enfiqû mimma cealekum mustah çend kêm bît û çend zêde bît ew tiştê Xwedê Teala daye te dibêjît wî tiştî bi mezêxe bi mêzexe li xwe bi xwe li mal û eyalê xwe li kes û karêt xwe cîranêt xwe ka kî pêtivî û muhtace dîf ew tiştê te hey û şiyanê te hey teqsîriyê têda neke ji ber hindê gelê xişk û bira ew malê Xwedê Teala daye me yê wî ye û dê hêlîne ve hindekê dî dê bi kar înin, mena wê ez mustexle, ez wekîl im tu wî malî de, zîyetir ne çawa Xwedê neket êk emrê Xwedê Teala biketin, eyalê hîr hebît, birayê wî dê bîte wekîl bo wî wan êtîma ew mal dê tlepêt wî de bît heta ew eyal mezin bin geh ne emrekî teslîmî wan ket, ew mala Xwedê Teala yê teslîmî me kirî heta heddekî heko em çûn dê ji mestînî dete hindekê dî û hosa ye. Ve tilkel eyyamu nudawiluha beynen nas. Jiyan ya hosa ye. Ji ber hindê Îmam Newewî di Riyad Salihîn de babekê hey dibêjît bab fasleke dibêjît el gheniyu şakir. El gheniyu şebêjît ve huve men exeze malehu min wechin ve sarafehu fi wucuhihi el me'muru biha. Dibêjîtin ew kesê mal Xwedê Teala bi rizqê wî kirî û tuwar rêka da mesref kir ew ê Xwedê Teala hecê diketin. Vêca ji ber hindê gelî xişk û bira gelek gelek kafer e. Ew malê Xwedê Teala daye me, em zanîn. Xwedê Teala hindek telîmata dete me tu wî malî de em çi bikîn. Êk ez ji kî ve kê ew male wê tête destê min de. Rêkeka helal e an ya heram e gelek kafer e. Hişyar bî hişyar bî malê xwe bi destê xwe heram neke. Eger tu li erdekî kar dikey yê emîn be tu wî şûlî de. Û bi diristayî şûlê wî mirovî bike. Çiku ew yê heqê wî şûlî wê zehmetê didete te. Heke te bi emanet ew şûl nekir û bi diristayî ew şûl nekir, te rizqekê heram kire di mala xwe de û eyalê xwe de. Eger tu tacir bî, ew tiştê tu ticaretê yê rastgû be, yê emîn be, tiştê dirist û bi rastî bêje wî însan. Ji ber hindê tivêt rêka wergirtina wî pareyî, rêka dirist înandina wî malî Tivêt rêkeka helal bîtin. Û tivêt ez bizanim ewî malê ketiye destêt min de çawe baştir lê bikem û çawe pitirtir lê bikem û mestir lê bikem de fayde. Ji ber hindê gel bi gelî xişk û bira Pêxember aleyhi salatu vesselam daimen dibêjîtin malê xwe nehêle li wêlê zekat bixwt. Û eslan zekat ya hatiye danandin bo çi? Da tu parey nehêliye. Nehêlî mirî, nehêle di balî bikar, bîne der, şûl pê bike, bila bereket bikevte tê de, bila xelk menfîetê jê bînî tu, tu jî menfîetê jê bîne. Da bisilmanê dewlemend bin, halxweş bin, da bişên harîkariya êkûdû bikin, da bişên destê êkûdû bigirin. Da feqîr nemîn te di nav de. Aha ji hindê Xwedê Teala me pal de, şol bikeyn û kar bikeyn û wî pareyne. Vêca daîmen tivêt însan her hizra xwe biket, ew tiştê ketiye tilepa de, çawa Pitir til lê biket. Ey mîrem jî carekê li gel tacirekî Xwedê Teala inşallah hemiya parêz û sitare ketin û ber destê wan fireh ketin. Gotî bi Xwedê seyda bi Xwedê Teala hindê daye min, eyalê min jî bi xwe xilas naketin. Hindî bi xwe xilas nakin. Gotî bes ez lewayê ticaretê dikim. Gotî nêzîkî 23 amilek min ê heyn û muwezzifê li gel min şûl kin. Ez dibêjim eger ez betal kem ez dê van mirove xireka hêlme bê şûl û bê kar. Xwedê Teala ê rizqî det bes ez sebeb im. Ez her vî şûlî dikem da ev rizqê van mirova berdewam bî. Yê şûl ket, bereketa dikevî te di malê wî de û hindek mirovê dî jî yê fay. Aha tu vêt însanê bisilman vî sêweyê tefkîr biket. Ne bes bo xwe, bo xeyrê xwe jî. Aha ji ber hindê ew malê dikevî te destê de ne kafî ye tu ji helalî bînî. Tu vê tu tî hemî gava hizra xwe bikey çawa wî pareyî zêdetir lê bikey. Însanê bisilman hosa ye. Însanê bisilman ne ew e bes bikevî te di qulaça mizgeftê de nivêj û taet ya ji me wacib e wacib e û ferz e ser me û tu vê dibikey. Bes şûl jî wacib e ser te tu vê tu bikey. Tu vê tu tewazinê tê de bikey. Ji ber hindê Xwedê Teala dibêjît والذین اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما يعني وسط معتدل بوون ne zêde hosa ne zêde hosa balanset ê xiste çûlêt xwe de ji ber hindê. Ya siyê tu wî pareyê dê çawa mezêxî. Yanî te bi helalî bi destê xwe ve îna, te hewl da wî pareyî pitirtir lê bikey û berfirehtir lê bikey, divê tu bizanî jî dê di kîrê de mezêxî. Ka eyalê min çend heqê wan e, ne eyalê xwe mehrûm ke, mişûl bikin û xwe zehmet bikin, rojekê ne rojekê jî nebêjime xwe ka da beme sefirekê, ka da pêk ve em wek xêzan bi derkevîm çîne cihekî bo seyranekê. Cewê xwe bedil keyn. Ev Xwedê Teala û nîmet ev tişte Xwedê Teala heram nekiriye. Ya helal kirî. Mubahat in. Xwedê Teala ew rizq li gel te kir. Bila siyareka law hebît. Ne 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 mişkîle siyara law heb. Bila telefoneka bes ne her sal ez telefona xwe bes çiku min divê bedil kem. Çiku modeleka niye. Çiku egerek min a pê hey şûlekê baştir vê telefonê bila meqûl e. Bes ne ew ê hemî gava bes hemû xemêt min ew bin. Cilkê min yê ferqtil bît ji xelkî siyara min ya fe bes munafese bîtin ah ew ya xeter e. Bes ema haceta min bo wî tiştî pêtiviye ez wê bikem bila bike. Îca ji ber hindê gelê xişk û bira her kesek çêt balansa mala xwe biket çiku însan bo însanî dexlê wî, înkemê wî, parê wî ferqe şê dîtin tu neşê hemya bi êk rêzê bibey. Bes her yekê li dîv şiyanê dixwe û pêçîbûnê dixwe tivêt tewazinê bêxtê. Mîzaniya xwe bi danît. Çend bo mala xwe, çend bo eyalê xwe, çend bo jinka xwe, çend bo cîranê xwe, bo feqîr û mihtacêt enyasib. Evan xireka tivêt însan tê de hizrêt xwe de biken. Ji ber hindê gelê xişk û bira gelek geleka fere em vê ayetê vî şêwey ew ê Xwedê Teala nîşa me day em têbigihîn û bizanîn Rebbil Alemîn çişme divêt. Ji ber hindê Xwedê Teala di Sûret El-Îsra de bijî ve atî zel qurba heqqehu vel miskîni ve ibne sebîl ve la tubezzir tebzîra innel mubezzirîne kanu îxwane şeyatîn ve kane şeytanu li rabbihî kefûra. Xwedê Teala dibêjîtin her kesek kes û karê te bin, feqîr bît, mihtac bît, rêving bît, hat hewara xwe gihande te, ew tiştê te pê çêr bît harîkariyê pê bike. Bes hişyarî xwe jî be. Tebzîr tiştê heram da wî parey û tiştê mesiyet da mesref neke û nemezêxe bila di xêr û qenciyê û başiyê da. Ji ji ber hindê gelê xişk û bira gelek geleka fere. Ji ber hindê wextê hatin tefsîra mena el îsraf gotî wehuwe mucawezetul heddî fî nefeqa. Yanî tu ji heddî zêdetir ew ê nefeqê bikey, ew ê mesrefê bikey ku mihtac û pêwîstî pê nîne. Tiştê xêrê gelê xişk û bira. Bere Xwedê Ebû Bekir hat malê xwe xir kire xêr û sedeqet riya Xwedê Teala da. Pêxemberî eleyhî selatû weselam negotê boçî tu wet key. Çiku li dîf îmana Ebû Bekirî û şiyan û hêz û quwetê twî pêxemberî jê qebîl kir. Emma êkê dît hat pêxemberî digotê mesela êk hat gotê ya pêxember ez hez kem malê xwe xirekê bikeme sedeqe piştî min gotê ne gotê te mal û eyal hene gotê e gotî bila mal û eyalê te Faydeyê ji wî malê bî. Heke dê her diyey, gotî pa nîvekê gotê ne, gotî pa sulse, gotî el sulus we sulsu kesîr. Gotî bila pişkeka wî malê bî du pişka bo mal û eyalê xwe bihêle. Her kesek li dîf îmana wî û dîf wez'ê wî Pêxemberî eleyhi selatu weselam ew tijî. Vêca her yekê ji me jî gelî xişk û bira dîf wez'ê wî û bîr û bewerêt wî heyn ew îmkaniyatê nefeqê û dê çi rêk de mesref ket û dê çawa ketin. Ji ber hindê sehkê Îmam Umer hat nîve malê xwe îna pêxemberî negotê boçî Uthman û Uthman ibn Affan çend harîkarî û sedeqat dikirin. Çi care nedigotê ev e îsraf e. Hezar hêştir eb hemî tişt, sed hêştir eb hemî tişt ve. Abdurrahman ibn Avf hezar dînarê zêrî înandin kirine di koşa pêxemberî de aleyhi salatu vesselam. Û hosa yanî sehaba hosa fêl bûbûn. Yanî dibêjin El Huseyn Îmam Huseyn neviyê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dibêjî nêzîkî heşt cara malê xwe xir yê kiriye sedeqet riya xwe malê xwe xir. Û Xwedê Teala heriyê dayê jî. Ja ji hindî gelî xişk û bira însan ew nefeqa riya Xwedê Teala diçe bes ew nefeqa em behs keynê di mala xwe de, di eyalê xwe de, li xwe bi xwe ew ê tiştê xirekê behsê hindê diket wextê Xwedê Teala bê wela tec'al yedeke mexlûleten îlâ unuqik wela tebsutha kullel bes feteq'ude melûmen mehsûra. Aha di vî şêweyî de însan heger têbigihîtin. Ji ber hindê Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjît efdalu dînarîn yunfiquhu recul dînarun yunfiquhu ala iyalih. Xêrtirîn dînar tu bimezêxî tu ewî dînarê li mal û eyalê xwe, mihtacî û pêwîstiyê mal û eyalê xwe tu bikey. Dibêjît we dînarun yunfiquhu ala feresihi fî sebîlillah. Hingê siyara wan û cihê cîhadê û evê dî hes bû. Ha evrûke menayê her cihekî tu di riya Xwedê Teala de medresek bît, xestek bît, mizgeft bît, her tiştekê di riya Xwedê Teala fî sebîlillah ev eş hindê digirî we dînar yunfiquhu we dînarun yunfiquhu ala sahibi ala ashabihi fî sebîlillah. Û dînarê heval û dostê xwe wextê mirov ey ku du gazî diketin an tişta didetê ku du Îmam Muslîm riwayeta vê hedîsê dike dibêjîtin ev e baştirîn mesref e yanî tu ew kesê tire xwe dûrê xwe de vê nefeqê dilê wan xweş key û nêzîkî xwe bikey pitirtir û mirova pêkve girê dey. Ji ber hindê di hedîseka dî Pêxember aleyhisselam bêjîtê ve inneke letunfiqu nefeqeten tebtegî biha wechullah illa ucirte aleyhe hetta ma tec'alu fî fî imra'etik. Pêxember aleyhisselam bêjte Se'd ibn Ebî Weqas ev hedîse muttefequn aleyh yanî Îmam Muslim û Buxarî riwayeta kirî bêjît ew parê tu tmezêxî ê riya Xwedê Teala de illa ecr û thewabî dê. Heta ew pariyê xwarinê ew ê tu deye jinka xwe deye eyalê xwe sedeqe ye. Wacib e ser me nefeqa mal ya jinkê nefeqa zelamî ya eyalî wacib e ser dey babî. Bes li gel hindê jî ecr û thewab sedeqe ye bû te hisêbe. Ji vê xêrê, ji vê ecrê bi meztir çi ye? Însanê bisilman geleka fere muracea xwe biket, di Qur'ana xwe bigihît, bizanît ev malê Xwedê Teala daye me gelî xişk û bira emanet e di lepê min û te de. Sibehî dê çîn û dê hêlîn. Divêt heke helal nebît neyîn me di mala xwe de. Û bizanim ew parê ketiyê di lepê min de çawa bişêm, pitirtir û meztir lê bikem ku menfîet jê peyte kirinê û çawa Ê çi rê da bi me zêxim û çawa bi me zêxim ku razîbûna Xwedê Teala tê da bêt û dergehê beheştê û yê dinyayê bo min pêve bibin. Eqûlu qewlî hada westexfirullaha lî welekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله. استووا استقيموا بس بزفرنا ve ser xettî ne ser şemilkê ser xetta xwe xettê ev ji ber şemilkê gelek şewa xettê xwe xelet dikin heciyeke piçekê bizivriye ve hecî hecî piçekê bizivre hecî tu yê gelekê li berahiye bizivre xas xettê ewlî piştê ne dîv şemilka xwe dîv şemilka mizgeftê here hecî piçeka dî pişt û pişt here bizivre aha eho sa استووا استقيموا اعتدلوا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Selamu aleykum ve rahmetullah. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Allahümme ente selam. Gelek xişk bira inşallah ew kesê pare dayne mizgeftê par ew heke wereqa wî negeheştî bîte mal ew bakseka li wêrê mêzeka li piştê wereqê wan yê teksê li wêrê. Dear brother and sister, if you made donation in 2021, do not revive tax receipt letter by email, please. If you don't get the tax receipt by the mail, please stop by the office. They will give you another letter. Her wisa mizgefta xwe ji bîr nekin Xwedê Teala bereketê pêxte mal û eyalê. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. Be generous with your masjid. Her wisa nesax me heyîn daxwaza duayê kirin em dua bo hemî nesaxa bikin. Her kesekê pîte ser hizrate û bîrate تبزاني نساخة بينا سر هزرا خو دعش رب العالمين بكين رب العالمين شفاء بو هميا فركت يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادره سقما ولا ألما نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف عبادك اللهم اشف عبادك اللهم اشف عبادك اللهم ردهم إلى أهلهم سالمين غانمين معافين من كل إثم ومرض يا رب العالمين اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم.